Amasapen in Pakai Jesu min in nabonun salam kahin bol e. Tuchung Delhi kahung phah hi, kei jong kana kinep lou ahin, ahin, ningkum a program khat Calcutta kaman diu kipostpone, tuchunga dinga hi fix ahin bol jeh un 15 to 17 kikah chu chemang dinga chu hung kahin. Ala kagigel gel le, avel a jong kiche jou lou ding ahitah jeh chun Delhi farewell gabol inge kati ahi. Lamka le Aizawl kikah che kha jousen nakhut in dom tem uvo. Ajohsah na um uvam? Koimachan ajohsah lou ding na. Ahah mama jengin. October lha chun keiho houbung neocha cha EOC Chennai kapha in, tengle Bangalore khanglai camp, EOC khanglai camp, khanglai alen aneo akisim a ahile 140 ho ahiuvin. Nomtah in Pathen lhagao vilna changin tia chu kimangcha in, tulha kahung na hile, ajouva kasei chu ahin, Calcutta a All India ZCF lamkai ho khoppi ahin. Mi 79 register kibol u, camp tobanga kaman u ahin. Chuchule Reverend Doctor J.M. Paupu le a inneipi toh kitho kahiuvin. Nomtah in blessing tamtah toh kahin mangchai un. Ahin, Delhi EOC te koma, phat lemchang aum ding le Delhi kahung pha nom e katin ahile, calendar a jong a on laitah ahi atiuvin. Chuphat a chun, hiche program dinga hi jani kimang pen chu, amahon GFAM chu organizer dingin aphajoi atiuvin, chua chu ahin bol u ahin, hiche houin dimset hi jani jong chun kikhom un. Pathen kidang tah in na atongin, tamtah in message respond abol uvin, tua chun kahung hi ka original plan sanga phajo ngen cha ahin. Ahinla, avel a kahung ding hi kakinep louna chu, Aizawl Airport jot ding kiti hi kei kadam theinan jong ajo behseh lou ahitan. Imphal Airport chu imang lama bou kiche ahin, atah a kiche talou ahin na. Achun, tuchung kahung thei kipa mama in. Tile kahung na hi, kahung kit le chu miracle hita ding ahi. Miracle mong mong hita ding ahin. Kahung kit lou tah le, tujan ikiman cha anau hi Delhi khoa, khopi sunga program achaina ding ahung hitai. Hiche chu ahin, thupi ding jong Pastor pu kana seipeh sa ahin. Na kholjinna lampi hahsa lheh jongle na in lhung thotho ding nahi. Aizawl lampi a Pathen in message eipeh ahin. Hiche kasei ding hi, tuchunga hi kalunga seinom jat tama tama hi ahivanga hi, phat khat a message ni le thum kisei theilou hijeh chun, hiche hi kisei le kati ahi na. Achun ithupiu chu ahile, na kholjinna lampi hahsa lheh jongle na in lhung thotho ding nahi, ti ahi e. I Bible a chun Philippi bung 3 chang 20 isim a ahile, eiho vangam mite ihiuve, ati ahi. Tengle Hebrews bung 12 chang 28 ivet na ahile, lenggam suhling hoilou, hiche chu changa ihiuve, ati kit in ahi. Avel vel a la a isah u, thu a isei u chu ahile, hiche leiset chunga hi kholjin bou ihiuvin ahi. Akholjinna sumil ho chu gammang jiu ahi. Gammang kiti tengle chu kho a kho ahitai. Leiset chunga na gammang kha ding ginchat umin, Delhi khosung jenga jong lampi naho khel ahile, U-turn nalah na ding toh, Alampi dih nahin jot kit na dinga chun phat lut ahi. Ahivang chu a few moments bou ahin. Hinkhoa akholjinna lampi a, gammang tiute, agammang kiti ho chu, it is very, very costly, akhoh, akhoh ahi. Chujeh chun tujan hin kholjin ti hi kahin sei ding ahin, phat jong hi achesau lheh tan. Aizawl lampi hahsat banga hi tulai ilampi hahsa ahi. Hoilai um jongle chun na, ilampi hahsa ahi. Delhi um jongle chun ilampi hahsa mama in. Thinglhanga um jongle ilampi hah mama jingin. Ahivang tahsan chaten isuhmil lou diu chu phat khat i-in lhung ding ihiuve ti hi ingaito diu kadei in. Hiche lampi hu iche le, kakile kit lama Pathen message eipeh chu ipi ham tile tua kasei chu ahi. Kipana ding tama tam hi Aizawl lampi a khu. Gari hung kitang ji, asot jiu. Sot tah tah kiboi ahi, mun khat a ahung kitang teng le. Sot tah kiboi ji ahi. Ahin sotdoh teng ule, kipa mama jing ahi. Teng le gari hung se jin. Gari tol ho khu, akilungset dan u chu, kidalha lou ahi uvin ahi. Khat a aset le, gari khu Bolero li nga kivop ahi uvin, kidalha lou ahi uvin ahi. Amaho koma, totna jong hilou, atah jong hithou kaseipeh chu. Kikhen thei ihipoi, ti hi nangho bouvin najoi ahitai, kati ahi. Akilungset dan u khu na, tahsan chate a dinga vetjoi thei tamtah um in ahi. Hiche khu gari ahin sem jou teng ule ikipa mama in na. Nidanga Imphal Airport Lamka Churachandpur a kona iche ahile, minute 50 ho akilhung jeng ahin, kipa thu jong kisei khalou ahi. Ajeh chu we just take it for granted. Ahi ding mong a gel u chu. Aizawl a kipan in lang, Lengpui a pat kipan in lang, Lamka tung tang na in lhung tang na kipa ding dan chu. Tuivai lei in khel ahile, eiho gam hitai. Mizoram chu, jong chu eiho gam ti thei chu ahi nai, eiha welcome dan u ahi na. Ahivanga Manipur a um ijeh chun Tuivai in khel le eiho gam ahung hitan. Alhung tobang kihita, avang gam a gamla nalai. Ahivanga chu kinepna ta hi na, kinepna ta kiche na nom mama jin. New Kangkap ati khu ihung lhun ahile, an kine ahi. Chelai khu chu eitobang banga alel alel tamtah kimuto ahin. New Kangkap ahung lhun a, hal a hal nalai hi kamu kha mong mong poi. Alel thei mama, eijong kilel ahi. Ahivanga ipi jeh a kikipa ham iti ahile, eiho gam gim namta ahi. Chuchu an jong ana tui jep tan na. Ajong kine in, Singngat ihung lhun le chu, in lhung kibang ta ahi. Ahivang another 1 hour avat nalai. Kasei nom chu ipi ham, hinkho hi kholjin nahina toh nahet tha lou ahile, hinkho hi sao a sao hi. Hinkho hi alangkhat lam a chun achom e, ajeh chu Paul in kum 70 ana ti na, Psalm 90 a khu, kum 70, adam thei tah ho chu kum 80 ati. Thil khat kahin seipeh nom e. Tu jong Calcutta kasei doh ahi. Kangaito kha jong hilou. Hitia kasei chu. Tua kum 30 pha hon, phatah in gel un, nakhangol ijat ham thi ta ahi. Kum 40 lhing ta hon, hoitah in veuvin, nakhangol tamtah thi ta ahi. Kum 50 hon phatah in veuvin, nakhangol phabep pi thi ta ahi. Kum 60 ho vang chu ikhangol tamtah ana thi ta ahi. Kei kum 76 kahung hitan. Kaloi ho, golhang til til a kahin kivoppi ho, khat seh hilou, ni adam u nei. Kakho a, adang jouse kichai. Hichea Calcutta kahin seidoh chu tujan kahin sei kit ahi. Tua nakum jat hi Pathen in nabat hilou ahi. Na thim uve. Pathen in na bat ana sah hilou ve. You don't deserve it. Ka chan dinga lom ahi mong e, koi ham ti ngam di. Ka chan dinga lom lou ahi, ti na kihet them ahile, na kipana tama tam hi. Hiche ho gel lou ho hi chu kipa lou le. Hiche ho geldoh lou hi chu, anop nop a hinkho mang jeng. Na. Kholjin gam mang ho hi, hiche ho chu hi chu. Hichun tulai kei ka ponat mama jeng chu. Hibang lom lom a vannoi boi ta a, eiho jong kiboi, vannoi jong boi. Ahi ti lah a, Pathen geldoh nai mong mong lou, Delhi a um jongle Pathen geldoh lou, Lamka um jongle Pathen geldoh lou, Kangpokpi jong kham nalai, na. Saikul langa jong kham nalai, lainat aum dan. Tunai cha mi khat eihil kit vang vang chu ka luchang ana levin ahi, ipi asei a. Tulai nu, minu, dongma nei atam uve ati e, tam mai jen. Khohna lom lom e. Leiset hi banga kino a, na. Leiset hi banga kino a. I dei a kium nalai kiti hi, na kholjin a gammang mong mong nahi tina ahi chu. Na le, na kholjin a gammang nahi. Hichun tunin kholjin nau kive phau te. Ana chelam chu kaha seinom jong ahipon. Tuin kaseinom hi, katha jong anomin. Pathen chate hi, thil khat imu chen u ahile, leiset chunga hi ipoh hung jang ahi. Ajeh kasei chu 70, 70 chu choma choma hi. Ahivang Christa panglouva man ding chun hinkho hi asao vale kati chu. Asot vale kholjin a lampi na. Jesu nanei le chu chom le sao le Jesu aum ahile na. Jesu aum ahile lampi nai kati chu. Lampi chu kinava ahi, nom ahi na, nom ahi. Jesu neilou a dingin hinkho lampi hi asao vale kati chu. Jesu nanei le chom jongle nalunglhai intin sao jongle na. Ken lekha jong kana sun kha in. Tonsot a na um, nachen khompi ding na Pakai hi leiset chunga jong kivoppin kati chu. Tonsot a na um khompi ding na Pakai hi leiset chunga jong kivoppin. Tulai hi naginchat sanga Pathen ngai ngui ngui hi gamtin a umin na kipa dan chu. Pathen ngai ngui ngui. Tunai cha chun Lamka langa tukum result hung suah Bachelor of Architecture hin chai. Insunga maicham asem nauva taona mang din le tilkhouna thusei din eikouvun. Ama chu golhang pa athusim chomcha khat ahin sei chun tilkhouna le kaginna, kakiginna jouse sei ngailou. Ajo sangin chu ana hi. Chea chu a confirm dinga che bou kana hi in. Chepan asei kadei mama jeng chu. Ka lekha sim hi ahah mama jeng te ahah jong chu hina ve ta Bachelor of Architecture ti chu eilah a jong ha tamlou e na. Khat le ni bou kahe kei jong. Ha tamlou e. Ka lekha simna ahah mama ahivanga kachol behseh tele ka lhagao kicholdona dingin kapu Khaizakham sermon ho kangai ji e ati chu. Amaho pao a jong kikhum khalou e, Vaiphei pao le Thadou pao bou hin na. Chuchu aman phat a abon a angai e. Alekha sim a sat sat to, ka sermon jong chu angai chai e. Che jal jong chu kaha sei got ahipon, kasei nom pen chu athusei khat. Koima seidoh lou asei chu, chuchu ipi ham. Keiho inko hi, min Pathen ngailute inko tin jong eihet dau hen lang. Tao hakat inko tin jong eingai, het dau hen lang. Pathen panglouva hithei mong mong lou ding inko tin min eiheu hen ati chu. O, golhang chapang cha kum 24 ho bou hi pan. Lhagao a hitobang lom lom a chu ana pilhing chu kamu chun. Katilkhouna dia point kanei jouse khatcha sei ngai talou. Abon a achaisa confirm bou kagabol ahi. Tengle ama koma kache, kakipana pen chu tua kasei chu, muntina khanglai, hola kasei ahi. Pathen apan lou popo le hithei lou ding. Chepa chu apu khanga hao ahi tauvin ahi. A in u jong kilu seng lou ahi. In dang tamtah anei u ahi. Pu khanga hao kiti chu. Tengle thinglhang langa kholen tah haosa hi kit nalai u na. Tabanga chu imacha lungdong ding hilou chu. Akhang akhanga nehkham diu nei diu chu ahivanga without God hithei lou ding. Pathen apan lou popo le hithei lou ding kahiuve ti chu. Na hinkho in itobang tah chun Pathen na ngaichat nam ti tuni i kikhol u kadei in ahi. Na, chuchu hi in, ahin, tua hin kasei nom pen hin lut, hung lut tange, phat sao kanei tapon. Hiche leiset a hi, itobang kigenthei jongle, ilhunna ding ingaito tengle, chua khun lungmonna eipen ahi. Kumbul a chun, tukum kumbul a chun, nu khat in eiphone in. Hepa, na phone number kahin hol hol a, tunia chu kahin call thei ahi e. Kipa thu kasei nom in ahi. Kei kahile, galjam kahin. Lamka lam galjam kiti behseh loun IDP kiti na. Ka inneipu hin thil dang mong mong ngaito lou. In hoitah sah ding ti bou agel. Idei khat isei jongle in sa ding ahi, ati hi mai. Imacha jong idei jong kicho thei lou. Sum chu kakhol, kakhol uva. Tua chu in kahin sah u le, keiho chenna dinga lom lou leu, in hoitah kahin kisah doh e ti chu. Kum khat jong kacheng man pouve, tua hi, vutvai suh ta. Hin man jong umlou, hin jong nom talou a hinkho kaman lai ta a. Christmas na sermon chu kana ngai in. Eiho haona dinga hung genthei Jesu ti nasei chu kana ngai in. Chua kon chun Pathen in muchen eipeh in tua chu kakipah dan hi. Chunglanga ka in ding kangaito a, kahausat dan kangaito a, kakipana seidoh lou theilou, kagel jeh a chun, tuni nang ka phone nahi e, ati chu. Kei tulai kakipana chu, Pathen thu aja a, ama dinga kilah kha thei teu mi vangpha ahi ti chu. Ijat ngai jongle abep bep teu chu, ipi phatchom a. Evangelist Helun in, nute ho hi Pathen thu ngai apon apon tho ahivanga, ahet nu jong hi umlou, ati le. Sermon jong ngei tave, ati, ipi asei ham nu, ati le. Ipi chu bai ta o, ati un, aboi aboi kit e ti chu na. Sermon khat angai a, ama a ding kilah chet chet ding thei ho hi, mi vangpha mong mong ahi kati chu. Tua chu lungkot kihong a Pathen thu ngai angai e na. Chuti lou le ijat ngai jongle chun imacha phatchom lou ding. Angai a, la khat angai a tongkha jeng. Keiho tu chunga Calcutta worship team la khat ahin sah u chun, kalung hi atongkha mama jengin, Kol langa Pathen thu tulai tah a minthang mama jeng CK Khai ti pa ho la sem lou thim ahi. Amaho Tedim pao a chun hitin atin, ka khualjinna chimtah louvin nong tonpeh mo, tin ahi. Ka khualjinna eichimchah louva neilhonpi ham, ti chu na. Hichea chu sermon khat kahin kisem kit e, a title hi chu, chu hi. I khualjinnau eichimchah louva eilhonpi jing Pakai ahi. Chuchu nasuhmil lai le naboi ding ahi. Na khualjin ahah lheh jongle, Pakai toh lhonkhom kahi nati a le, nalungmong ding ahi. Tengle tujan hin, ilhunna diu gam hi gagel leu hen kanomin. Kei jong kakiphalam in ajeh chu vangam thu hi kasei lhom mama jengin na. Pathen thusei dang dang jong kangai ji, YouTube jong kangai ji, vangam thusei alhom alhom e. Kei jong kasei sunsun jong chu damun toh kasei tha kit nalai. Vangam aum angaiyin, damun aum angai e, ti khu nana ngai kha diu ba. Cheu kahin sei chu na, damun toh kasei tha thotho ahi. Vangam thu ti kei jong kasei lhom nan e, katin. Masang laiya speaker minthang DL Moody kiti pa chun vangam asei le nom masa. Athu ana ngai ho jong avangphat di dan. O, vangam hi nomtah sei ji chu lekhabu jong khat asut khul a. Reprint a umna ahile ho leu chun Heaven kiti lekhabu min DL Moody, Heaven, vangam. Tuni hin hiche vangam hi themcha khat kahin sei nomin. Imu ngailou, imu kha ngailou e. Ahin, i understanding ati ham, i hetthemna, i concept dungjui vangam hi hisap dan khat kinei chu. Ahivanga i het jo diu hilou chu na. Revelation 21, 22 a khu themkhat a glimpse kimu chu. Ahivanga chu hetdoh joulou ahi chu. I mol lai u kiti mai le, kho khat hin Petromax khat achouvin. Tule khangthah Petromax hetalou na um uvam? Nidang lai electric um masanga chu houin sunga avah pen a inei u chu Petromax hi chu. Iti jong anei kha lou achoh u chu. Nidang le latrine bou chu sandil del cha atun uva na. Ta chu speaker ho thu maichang kimu na, nunglam jong kimu thei behseh lou ta chu houin a thu kisei ji chu. Petromax ahin choh u le, alop u chu sil khan a. Jan chu anga lel dan dan u, sun a chu kivah le hithei lou hi chu na. Sun a chu avah dan chu kihe thei lou di chu. Jan kah chu anga lel dan dan u, jan a hin vah u, vah hung kikhom u. Vah asat dan dan chu anoi in ading u hin. Vaiphei pao a chu ahile, jing ni nou sangin la vang joi ti la kha sa nom asa dan ti chu na. Ahile speaker pa uvin, a pastor pa u chu speaker chu. Pastor pa ipi asei a, ama he na he kisah dan chu. Hiche hi imacha hilou, vangam ilhun teng le Petromax sagi kivah ding. Veta, i concept u chu che, akhang akhang i concept u hi, aneo dungjui vangam i hisah mo chu na. 1980 lai chu hitadem. ECCI lamkai, phabep pi hi Delhi kahung chu meeting dinga. Hotel Kanishka kiti ho eilhunsah u chu. Kanishka chu tulai hetphah jong ana hilou mai ti, ahoi jo tam val ta na. Kanishka khu kalhun u. Ahile nikhat hi free time eipeh u chu. Nache nom nom na gache uvin eitiu, free time eipeh u. Chelai a chu vetnom umtah khat chu Palika Bazar hi chu, leinoi bazar hi jeh a khun a. Tua chu koiman nageldoh lou mai thei u chu. Keyboard hon nadeilou ngal u le na. Koima cha cha chu che talou ding, mol thupi tah um ta chu. Palika Bazar kache u chu ka pastor lah uva senior khat chun, mihem khut sem bon hi banga loupi, vangam cha loupi na lom lom ding e, ahin ti chu la. Amaho chu tun damna lai u hen lang Ambience Mall ti ham ahilou le ipi ham, athupi jo khat khu um ki, ipi Vegas a ipi ham kache u khu tu chunga. Chua khun kipuilut ta le chu, hepa che hi chu vangam tina. Kati, kaginchat sahna thupi mong mong e, hin ti ti chu. Ahivang chomkhat jou le chu hin hedoh na ve ta. Chomkhat jou teng le chu, kati, vangam am kati a Pakai bon umlou ti kit in tin na. Te chu vangam hi i hisap dan hi. Ahivanga John in Revelation 21:22 ana sim leu chun tujan kasei man lou din. Chua khu song mantam jan kima kijem hi chu. Ana che song mantam asei ho jong khu, mihem in ihet thei di dan a, leiset chunga song mantam ajat jat ho chu asei bou ahi, atahtah chu che sanga hoi jong chu vana ana kisem ding ahi. Hiche vana i umna diu hi, Pathen angailut mama eiho a dinga, eiho toh i umna diu asem u chu na, eiho toh i umna diu asem e. Hiche chu Hebrai lekhathot ipi a, hiche van khopi chu, whose architect and builder is God, ati chu. Architect jong ama, builder jong ama, na. Tulai architect nasa ho hi, alou tam dan in nasa hi. Ahivang a insa ama pang lou chu. Na, builder chu chu mi kit chu, architect pa insa pang e kiti nge kha lou chu. A insa u chu ahung vet ji na, ahung vet ji, achai chan kha vet u chu. Na, the architect na chu. Ahile vangam chu, a architect jong Pathen, a builder jong Pathen, nang le kei toh iche ilen khomna diuva anom thei pen a bol e hiche vangam hi na. Hiche vangam a chu kinem e hiche chun tunin ngaito te. Na ngaito hinam? Hiche gam a chun um ding ahive. Lusei la a leu English a um ahin. Hiche chu hiche van khopi a chu neihol ahile, laltouna komtah a ka um ding ahi ti chu. Nidang a ka gel toh kibang lou hel. Chua kona chu thil tamtah kan geldoh chu. Nidang a chu laltouna koma tou ding ho chu Abraham te ho, Moses te ho, na, Daniel te ho ham, ahilou themgao jat adang dang te ho, tengle New Testament a Pakai seijui 12 ho, Paul ho, na, hiche ho chu ahin ti ka gel chu ka imagination a. Hiche la sempa kona thil khat kan gel chu. Hiche laltouna komtah a um ding kahi ti chu. Ipi ham van ilhun teng ule, mi jouse hin, Pakai hi kei eingailu pen ham ti chet diu ve, ti hi ka lunga conclusion kan bol chu. Vana chu aneo chom um talou diu ve. Hetkham lou kiti koima um talou ding. Leiset chunga hetkham lou nahina muna nache kha maithei, nop nasah lou ahi. Kei kaloi ho khat, program khat a kache le, amaho nam lah a chu kiche kha lou jeh chu koiman eihe lou. Chule a chu hetkham lou mong mong kaga hi nai. Mi hetkha lou kiti chu, natahsa len jep le hetho diu chu. A keiho chu, mi eisah lah a bou min eingailu nauva, eihelou ho ani chu very negligible kihi chu. Na, insignificant kihi chu. Leiset chunga hi hetkham lou nahina muna nop nasah lou ahi. Van gam a hetkham lou um talou ding ahi. Na, van gam a hetkham lou um talou ding ahi, ti cha hi nalungin koi jeng le chun kanom e. Leiset chu akilang jep kiumna chu. Na, akilang jep houbung khat a jong akilang jep akium e. Youth lah a jong mi hetkham lou nahi maithei, nop lou nasah kom hi um maithei, van ilhun teng le hetkham lou koimacha kium talou ding. Ibonun, Pakai in kei eingailut pen ahi ding o, ti thei dinga Pakai presence. Pai kihe thei lou chu na. Van gam umchan ding tun kihi jing le hithei lou chu. Hiche mihem ngaitona iti am, ilunggel, a limit, aneo aneo hin, van gam chu ihisap doh thei lou diu ahi. Ahivanga nom thei pan Pakai in asem ahi. Tulai kangaito ji a, leiset chunga hi, leiset jong tipou te, Delhi sunga billionaire, multimillionaire na, hao tah tah, Pakai tahsan lou. Achena ding igel teng le lungset um tamtah um ahi la. Nikhat hitia kagel lou chu. Mihao ho hi Pathen neilou a thi taleu, aumna diu chu ahahsat di dan dan chu, ahahsat di dan dan chu sei thei lou. Chuchun khat pen pen in Pathen koma hitin in sei tale kati chu kalungmit a. O Pathen, leiset kahinkho chun nang kana geldoh tapon. Nathu jong kana ji, ja ji nai, ahivang kana tahsan poi. Kei leiset nopsahna le leiset loupina ho bou kana ngaito ahin. Chuchun nathu jong kana tahsan pon. O, tun vang nei ngaidam in ti jongleng, kei dinga phat um talou. Ahinla kaumna ahah behseh jeh in, chomcha khat beh, nakoma kahung kicholdo nom na e, tile, Pathen in donbutna ding kagel chu. Pungkah khat umman di jong nanei poi, ti di chu na. Pungkah khat umman di jong nanei poi. Hichea um ho hi, kachapa thisan a, hichea aumna diu hi, kicho ahi. Na. Ti di chu. Paid holiday, chi kha na um diu ba ha, na um diu katahsan in ahi, paid holiday. Tohphat jeh a, na adia company a, lolhing ho hi paid holiday chi u chu. Ka insah pa jong pharmacy bol ahin lou ajoh doh tam behseh jeh a paid holiday Switzerland le France achesa chu 2 weeks. Vangpha kisah dan chu na. Khatvei minu khat, New Lambulane ho ahi e, Vaiphei nupi khat. Keihon Thanglun nu kati jing uva. Eihin phone in tin, He u, Dubai a pat kahung phone e, hung ti ve ta. Ka kin dot jeng ahi. Thanglun nu la bang ti che mo, Dubai ka che nom nom ta kei che lou di ka ta hi lam, ka che na di ziak le um mong mong lou, la bang ti che mo, ka ti le, company ten ei tel doh ka hi. Ka loite pao het jal a, ka jui jui le Dubai tung ka hi. Seven star a ka tung e, ti nalai. Ka ti. Seven jong um am ken five chan bou ka he, ka ti. Seven hi chu ka umna hi, ati chu. Seven star ko, hoi pen hoi dem ka he poi na. Burj Khalifa ti ho bang khu. A video ve ta vo. I pu i pa te vangam ati ho sanga nom jo chu. Ti chu amau imagination na. Ka sei nom chu ipi ham. Hapta ni paid holiday mu ho bon vangpha kisa dan u. Eiho hi paid eternity ahi, paid eternity. Ken, nidang jong ka seidoh behseh lou na. Nidang a chu Pakai cross a thina hi, i chonset ngaidamna, i chonset sopthengna, ti ho bou kisei chu. Hiche thisan jal a chun nang Pathen cha hina na chang ti chu. Tunai kum ni tobang a ka sei hi, hiche hi. Vangam kiti hi paid eternity. Hiche Jesun thingpel chunga nang dinga athi lai, kei dinga athi lai chu vangam tonsot a i umna diu chu totally paid in full. Nang pe di umlou. Na, nang pe di umlou. Paid in full chu. Jesu thisan a paid in full. Aphan alom lom e o, hiche chu tahsanna a kachan thei ahi na. Ahin, chang dinga lom vang ihilou piu, atahtah a chang dinga lom ihilou e. Chang dinga lom kahilou, ti hi nakihet kit tengle, nakipana sang ding ahi. Khat hin sei nge, John Newton, KWS All India Youth Conference iman u, 2017 hita. Chua iti ngei tam, lungset kidang ti isah u chu. Kadam sunga kalilun tamna pen ahi cheni chu. Karomal cheh jou e. Kakipa dan chu, o, cheni chun worship team Pathen aman. Amau jong jun lha jeng una, tai mi tamtah hi kaun kamu in, kei jong chu kamitlhi chu. Ajeh chu ipi ham tile, hiche lungset kidang kiti hi, ichan hi, something we don't deserve. Na, something we don't deserve. Hijeh chun John Newton chun tai sei chu, van kalhun tengle, kidang kasah ding thil thum aume ti chu. Ti chu van khopi loupi ding dan Jesu ti ho lam hilou. Ama kidang sah chu thil chom beh khat asei chu. Van kalhun ding tengle kidang kasah mama ding chu. Vana mu ding kakinep lou hel ana um diu ahi. Chuchu koite hiuvam, ama bang banga mi chavai, ama bang banga mi chonse chungnung, apenthah lam u ana hetlou, ama bang banga amaho jong ana pengthahna. John Newton het cheh u chu, mihem a kivei ahi. Akamsoh kiti chu Pathen ngainop ding khatcha umlou niseh ahi, Pathen housetna, blasphemy ngen a dim hi chu. Hitobang mi chavai ahi, ahung pengthah chu na. Apengthah pat chu houbung neocha khat hi, chua chu pastor dinga akou uva, Bible chomcha asim nunga hi. Chua chu John Newton hi apengthah hi aseidoh nom behseh jeh a chu, min ahet theina dinga chu chela khu asut chu. Tulai tah hi vannoi leiset a the most popular hymn hi chu, Google a nahol tau. Most popular hymn ahi tulai, number one. Kum tampi hitai, Amazing Grace, how sweet the sound. Eiho le dan hi, hoi kasah behseh, namdang la kasei je. Iti ngei tam, lungset kidang. Hiche John Newton chun, van kalhun tengle kidang kasah mama ding akhatna chu, vana mu ding kakinep lou hel, loi khat kamu ding ahi. Ama bang banga mi chavai. Christa ngaidamna chang, hinkho na kikhel ta, hiche ho chu vana na um ding. Number two, kadatmo mama ding, kidang kasah mama ding chu, vana kamu tei ding kaginchat, loi khat kamu lou ding ti chu. Leiset chunga chu mi lah jong min ahet mama jeng, Pathen a jong kimang tah hile kilom, ahivang asunglang tah chu kikhelna ana umlou. Na, guhthim a chonset bol jing kei, kikhelna imacha umlou. Ahile ken kana tahsan mama jeng, ahivang vana mulou ding kahi, kidang mama ding ti. Number three, three chu kalungset chu, kalungtong kha chu. John Newton in, vana kidang kasah pen ding chule, kei vana kaum ding vang chu kidang thou inte ti chu. Hichan gei na kihet chen tengle, koima kiletsahna ding um talou hi. I never deserve it. Mu dinga lom kahipoi, na, chang dinga lom kahipoi. Hiche van khopi chang dinga chu lom kahipoi ti nahet chen tengle, nakipana sang cheh intin kiletsah kiti um talou ding. Imphal dunga houbung len tamtah khu kasei jing kei. Mi kiletsah ti ho hi koi hijongle, houbung kimangcha le kimangcha lou jongle, mi kiletsah kitin Pathen amupoi kati chu. Mi kiletsah ti Pathen mulou ahi. Pathen in muchen ho chun, ima hilou dan mi kiheu chu na. Chuchu John Newton in, vana kei kaum ding vang chu, kidang lheh inte ti chu. Chuchu ipi seina, amu dinga lom kahipoi tia kihet chu la na. Hia chu tuni hi, huhhingna ichan u hi, amu dinga lom lou sasa, angailutna jal a bou kamu e ti na kihet chen u le, hiche hetchen sasa chu nungchon kiti hi, kibol talou ding. Eiho gam hi nungchon specialist kitam val tan tulai hi. Na. Nungchon loi khat vang chu kitai ti chu kisung kit nalai u na. Chuchu hilou hi. Hoiten ngaito te. Something I don't deserve. Kachan dinga lomlou, kachan kiti chun. Imalou a gel thei talou chu na. Imalou a gel thei talou chu. Kachan dinga lomlou chang kahi nati chu. Geldau theilou chu. Tuni huhhingna ichan u hi, igeldau kha jiuve, kati nom in e. Na, i geldoh kha jiuve. Hia chu kholjin ihi lam u hi i kisumil jiu ahi. Kholjin ihiuve ti hi sumil lou dingin i kitem u ahi. Achaina hi seitang katin. Kholjin kiti chun a in angaiyin alhun ding akinem e. Kei tua hi kholjin kahi chu na. Jinga kache di, Aizawl jong kagel lou di, in lhun ka ngalel chu. Lengpui a pat direct in lam kajot di. Eina taopi tao. 25 jan kho, jan kho va Bolero tou di kahi. Kavangphat u le jingkah an chu in a kaneh man di. Kholjin in in angai e. Ipi jeh ham? I it i ngai umna hi chu la. I lungset te umna chu la na. I ji i cha te umna. 1983 chun Amsterdam a vannoi leiset evangelist ho khoppi amasapen group chu keiho kahiu chu. 1983, anunga chu 86 a chu atamjo acheuvin, keiho loi chu, eilah a nahet didol pen chu le Reverend Jangthong Haokip, ama toh kahiuvin. Adang dang loi tampi kahiuvin. Kagalhun nau chu anop dan, 86 ho chu le itobang facility um talou chu, ajeh chu participant chu tamval ta, 10,000 val tau chu. Keiho kavangphat dan chu five star hotel ngen a eikoi u chu. Keiho lhunna chu Novotel. French te hotel chain huna. Delhi jong um khol na Novotel. Chau kalhun u chu five star, kahinkho kalhunna masapen. Anop dan dan chu. Nehlah tuiya tui jeng. Ni 10 i um le, i vou so jong kikhel leu i jachat um a um ahi. Ni 10 mi ani gane a i vou so jong kikhel leu ti chu, che kalval a jachat um chu umlou hi. I in a i neh a tui lou dan chu kilang jeng na. Ahile, Reverend Jangthong le keini hi, kakikhen jan jan uva, hung pai dinga kaum u chu. Keiho vanleng ti keini chu Air France a che kahi u chun, keiho vanleng chu, che jan a chu kitoh chet. Kaloi ho Scandinavian Airlines ti ho lou chu, ni ni hung um diu, KLM a tou ho jong, ni khat hung um diu ti ho. As ei-o chat dan chu bye bye eibol a chu kap nom leu ahi. A keini chu kakitai dan a chu, beta, Amsterdam ti chu vannoi leiset pumpi tourist destination hi khula, anop dan khuna. Ahivang nom kisa lou, ka ipi jeh ham in lam kingai ta. Hilou ham. Bye bye kabol u chu, as kap nom leu ahi. Cha chu kahin mudoh chu, ipi jeh a Amsterdam nom kasa lou ham, i in hilou pi a. Five star in hilou pi a, chelai kachenna in chu achung tin in ceiling umlou, alhung chu thingpeh iti uvam na. Che maimai chu um ka chu ahivang a in lhun ka ngalel dan. Chunglam a i khopi diu hi, i ngai cheng ana kim diu ahi. Na, i khensa jouse u ana kim diu ahi. Tahsan chate, tujan i la sah ho jouse gel ti mu. O, i kinepnau hi, lungmon umna lom lom e na, lungmon um dan. Che chu, tujan hin che hi farewell speech a kasei e o. I lhunna diu geldoh u te, gammang pou te kati chu. Delhi jong gammang va, bai va le kilom kasa chu. Munirka khu kavah le le, karei chate ho ipi ati na diu vo kati. Munirka kachena pen ahi mana kasei chu na. Mun tin hi chu. I umna cheu hi gammang lou dingin, i lhunna diu gel jengin, leiset chu umdan them u te. Maljin kiti chun, alhunna in a chu umdan athem ngai chu. Keiho kholjin hat, kholjin hat lou. Kholjin mun kahi jeh chun, kalhunna teu, nu teu hi kam them thei un tin, na in bang bang in gel un, eiti jiu chu. In bang bang gel chu hithei lou chu. Min na in bang bang gel e ati man man a chu a bedroom po kilut hen lang. Ahilou le fridge po kihong hen le du du kinei jeng le. Jan khat jong koiman eingai hih ve to. Chu maljin chun aum di dan akihet ngai chu na. Eiho pi hi leiset chung pi i in bang bang a i gel u chu. Chu chu leiset mite toh jong nomtah a kium jing. Na, leiset mite jong nomtah a kium jing. Maljin kholche lai i u hi i sumil lou diu i dei u ahi. Strangers and pilgrims eiti khu la. First Peter bung 2 chang 11 ho se, sim leu chun. Strangers and pilgrims. Vannoi a dinga melhet lou ihi tauvin. Teng le pilgrim iti teng le i lhunna ding kichen umsa chi ihiu chu na. Hichun, che jing u te, Zion chate tila, i pu i pa te nidang a nom nop tah na sah jiu chu, achaina dinga. Tulai kal lunga um chu. Nidanga ipu teu, ipi ipu teu Pathen ana hou masa ho cha hi, leiset chu ana genthei val un tin, vana kinepna ana koi chu na. Van gamla ho hi asah uva ta, nom tah um u. Cheo khu tua ka gel gel le, eiho sanga hao jo hi uvam kati ta chu. Eiho tua hi, kum 50 chung jouse chu ineu lai genthei ngen cha hi diu ka gingcha nahi. Kum 60 ho. Na, neo lai genthei ngen cha u chu. A tuni Delhi chu ikham tah chu Pathen in eidom kang hi chu na, eidom sang hi chu. Ana chia hin na sumil lou ding kadei chu. Hiche Pathen eidom sang na ho hi, ama sumilna iman a ahile, ipu ipa te sanga vaicha jo ahi ve. Ipu ipa ten vana kinepna ana koi uva, eiho kinepna hi aneo thei val ta, leiset chunga bou kinem ihi tauvin na. Pay Commission ho bou ikinepna u hile kilom, kahung masa la chu seven Pay Commission kiha sei lai ta hin. Delhi nute, nalungthim u kahetna chu. Na inneipu teu tolop ding nahisap, nahisap u. Na arrear ijat mu ding tiu nahisap uva, ipi choh ding ti nagel u. Lamka lang te hile, lhakit le marup man ding ti ho na. Chu poi ikinepna u chu na. Hiche leiset chu ikinepna u hi, tam val a vana kinepna tulai kingaito khalou chu. Masang laiya, mi khat in Kaisar koma Christian te hehsetna lekha khat ana sun in. Ahehsetna mite tulai igel le a recommend na bang jeng ahi. Kaisar lengpa, nagam sunga hi Christa Jesu nungjui kahi akitiuvin, van lam thu bou asei uvin, leiset thil doh thei ahipouve ti chu. Ahin hiche lekha sunpa chu hitin comment ana bol e, tulai Christian te vang, leiset lung ahaput val un, van gam thu doh thei ahipouve ti tauvinte, ati chu ana. Hichun tujan hin, nalampi hahsa nasa am? Na, tu chu kalungtong kha mama chu. Veta, permanent address. Kahung teng le kasei ji chu. Form khat na fill up le temporary address. Delhi na umna Dwarka ha, Munirka ha, na Vikaspuri ha, na sut chu. Permanent address, Saikul langa kho khat ham. Tamenglong district kho khat ham, Lamka lang kho khat ham hi di chu. Tua iloi khat chu, na permanent address u kichai hi, na. Lamka lang jong kasei. Ahivanga, Pathen thangvah ute, i permanent address tahtah u chunglam ahi. Chuche chu, koiman asuhboi phah lou, lenggam suhling hoilou, ati kol na. Lenggam suhling hoilou. Chuche chu chang ijeh chun, chuche chun kinem utin, chuche kinemna toh, leiset chunga kalsong leu hin, gam mang lou ding. Hichu tujan a, kahin tilkhouna chu hiche chu ahi. Hung gam mang hiuvin, ti hi, Pathen in iboncha ding phatthei eiboh pi tauhen.